Boigo igati ya bamenyi korwa ase bunge ya Nyaribari Masaba bakorwa muno musebe ward ya Masimba Homeske Boss Mairura nigo abanyaka bagokwanira igoro yetaro yabo bwatani bekyama abwatani bo kwamira serikali bakorwa naere umukonyi bo muraiwe kyama ya Jubilee Muske Dr. Fred Matiang'i ase bunge yo rituko lyangyo nigo abanyaka bakoboria abantu weso kyasa bunge kwarigania erombe yuyabarajabo naboigo kunyara kabakoboria murembe gutingwa chingaki ekyo cyetariyo nimesangerekanayo ya gesiasa tigangeri bageringiranira abantu baitu ba Kisii County particularly abantu ba Nyaribari asa masikani goro morogeti una umugusi nera nabwato mumura agotoma akikugamba mangana yo mugusi. We can only have one leader at a time. Nyachaina arenkororo ntwa mweta masikani una bagusi omugaka ongeri nabo ntwa mwa masikani yae mboni go tubwate omugaka okoroku Dr. Fred Matiang'i oinere okugamba amangana ito. And when it is like that, Fred has a right yo akora mukutano anywhere gusawa n'abantu bamindu monto tayo ugochokoto taina kaito okore mikutano kaito tariko korere mikutano. So I want to urge the Kisii community batene farm na monto nde bwensi kuchikoba agene stegesa kukyo mugusi kaito atabiro toko motoma kaito gotoma bandabu. Tutaenda kumalizia mkutano yetu pale Nyaribari Masaba igongo karibisha abantu bonsi buna toraba gusi abantu abangaini abanyaribari tuwa twari esikokurwe ngakiyomanka ngwanja moto ndendelitero mu Nyaribari ande toko batebya guchimutwa mpaka umugusi anyale gusikwa esika yo katoraga nikorwa asebare no gokore siasa yo morembe tutagetibitina yarenge nga tunyora abageni aba baitu bageni gubuya bagende buna bachite gugorora gusen onabwate ngurugusia lakini bagataka kosalia which didn't work kwaroje namba yanyareke omugusia chetene nambe nene kabisa akanyara kworokia nga intubunegesaku to make a decision 2027 omuntu bwega togo support ningo so in 2027 na mwanchomo